Pues me regañé de la vida. Pues me pegué en el cachete. Pues ya vimos una película un rato con papá. Ya es de noche, voy a dormir. Me siento nada cansadita, creo que voy a dormir en la camita. Feliz. Nunca me he regañado todo el día. Es el fin del mundo. Sálvame la tierra por todo el mundo. Ya me levanté. Buenos días a todos. Pero te ves muy bien. Aña, tienes que lavarte la cara para que te despiertes. Y después, véate una película un rato en tu cuarto. Pero no tengo televisión. No te preocupes, Aña. Te compraré un televisor nuevo. Ahí está tu televisor. ¿Qué quieres, Sony o Hunger? Sony. ¡Ay, qué bien! Bueno, tengo que salir. Hola, señorita. Hola, Lloyd. Buenos días, bienvenidos al Mercado Libre. ¿Qué quieres? Quiero un televisor nuevo de Sony para mi hija, para el cuarto de ella. ¿Y qué más? Una Play 5 para ella. ¿Una Play 5 para ella? Ajá, a mi hija Aña. Ya te entendí. Y por eso que estaba cansada. Pero ella quería lavar la cara. Aquí está. Creo que voy a quitar el sombrero. No voy a caminar. Buenos días, Aña. ¿Cómo te levantaste? ¿Y dónde está tu papá? Se fue a comprar a mi televisor nuevo de Sony y una PlayStation 5 para mí. Pero primero tengo que lavarme la cara para que me sorprenda hasta que llegue. Es una lástima que no conocieras a Yuri. Ay, ¿quién es ese? Ayer estaba emocionada por conocerlo. Mira, Aña, ¿qué te trajo? ¿Qué es eso? ¿Una Play 5 para mí? ¿Y un televisor nuevo de Sony? ¡Para mi cuarto! Así es, Aña, para tu cuarto. ¿Qué es eso? Pero suena emocionante. Tengo que vestirme. Y además es la policía secreta, mi viejo enemigo. ¡Oh my God! ¡Oh my God! La policía secreta. Sale un putito. Extraño. ¿Qué es eso? Policía secreta. ¡Qué emocionante! ¿Por qué no me preguntaron a prima? Résame a mi emoción. Aña, al comerte tu cereal favorito, el de chocolate. ¿Papi? ¿Mami? Pues Aña no quería decir eso. Mami es una mala cocinera y pues tengo que vestirme para ir a la clase. Sí, ya me puse mi traje de la clase. Estoy súper emocionada. Y voy a jugar en la nieve más tarde. ¡Yeah! ¡Qué emocionante! Suena como un poco de raro. Aña,
No te escaparás de aquí. Ay, no, es Dayman y sus amigos malos. Que alguien me ¿Por qué lloras, Anya? Es que Dayman y sus amigos malos me van a atrapar. Y ella me dijo que soy fea. Ay, no te preocupes. ¿Y tú cómo te llamas? Becky. ¿Y tú? Anya. Anya, ¿por qué estás triste? Bueno. ¿Qué tal? Vea la película de Moana 2 hasta que te pase la tristeza. ¡Qué gran idea! ¡Ya me pasó! ¡Ya me pasó, Becky! ¡Ya me pasó la tristeza! Voy a trabajar. Buenos días, Anya. Hola. Ahí está su primer de clases. Toma esto. Ahí está tu tarea. Termino. Listo, terminé. Buen trabajo, Anya. Te trabajaste muy perfecto. Ahora puedes jugar con los juguetes. Sí, con mis juguetes favoritos. Aquí tengo mi peluche. Pero Dayman me la va a romper. Llegaron a buscarme. Hola, Anya, ¿regresaste? Hola, pero ya regresé un minuto. Bueno, estoy súper furiosa y ahora tengo que tocar mi piano. ¡Ay, perdí! Siento como nunca de tocar el piano de Rush y... ¡Qué aburrida! Voy a ver en la televisión. Anya, no te veas el televisor todavía. Tenías que cambiarte. Hoy es el día de la nieve. Ya está nevando ahora. En serio, yo dormiré, pero me siento cansada. Ay, me siento dormida. Oh, Anya se quedó dormidita. Bueno, te pongo la pijama entonces. Me encanta dormir, es mejor. Yo dormí bien. Oh my God, hoy es el día de la nieve. Estoy súper emocionada. Tengo que cambiarme. Bueno, ya me puse un vestido rojito. ¿Qué es esto? Un bombón. Está muy riquito. Creo que voy a poner mi abrigo y mis guantes y mis pantalones y mis botas. Creo que voy a usarla. Bueno, listo. ¡Qué divertido! Bueno, tengo que salir entonces. Hija, ¿a dónde vas? Voy a salir un momentito. ¿Qué? Los pies. Me sigo. Bien. Estoy bien. ¡Oh no! ¡Mi estómago está sonando! ¡Ey, ya basta! Ya basta de gruñir, pero... Barriga, ya basta. ¡Eso fue todo! Pero no es gracioso. Luisiana rió en el cumpleaños de Junior ayer. Eso fue en enero. Por favor, eso no se hace que me pongo tan triste.
Ya. Upsi. Coño su madre, mi estómago está sonando muy duro, muy duro, pero barriga ya basta, pero está gruñendo, pero qué pena, pero si yo comí bombón, pero estaba sonando muy duro, pero ya basta. Bueno, realmente nada grave en mi estomaguito. Voy a ir a salir con los espías. ¡Ay, no! ¡Dios mío! ¡Me van a atrapar! ¡Ey! ¡Yo quiero salir! ¡Suéltame! ¡Yo quiero! ¡Ey! ¡Yo quiero salir! ¡Suéltame! Mi estómago está diciendo algo. ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Yo quiero salir! ¡Suéltame! Pues eso no quería, mi estómago estaba sonando. Y por eso que yo tapé mi rabito. Y por eso que Anya no quiere ver Frozen 2, por eso es tonto. Tienes que decir una nueva pregunta. Número 2. No puedo creer que la cinta que está oculta hecho con un es que entró ese de un poco de chocolate de los manos me van a atrapar si hago popó cuando mi estómago gruñe. Anya es una niña tan linda que nunca había desde su vida hecho popó. ¿Es eso, señor? Perdón por la mentirita. Repórtate cuando expulse la cinta. ¡Oh! ¡Vamos al baño! No quiero. Tengo frío. ¡Qué frío! Me encanta mi cobijita y me gusta. ¡Qué frío! Me encanta mi abriguito.
Solo mi estomaguito. Anya, ¿qué te pasó el sonido del ruido de la barriga? ¿Qué te pasó? Yo quiero solo. Hizo vale de colegio. Está moviendo para. Ya viene. Sí. Hoy es el baile de colegio. Sí. Sí. Y la es la yo bailo así. Ay, no, sí sale. Ay. No la aguanto. ¿Ah? ¿Cuál es el hada de popó cuando mi estómago gruñidos? ¿Cuál es el hada de popó? Vamos, Podni, al baño. ¿Qué? No
No quiero, pues odio. ¿Qué mato? Papi. Mamá. Wow, me asustaste. ¡Ey! Yo quiero salir. Suéltame, yo quiero salir. Suéltame. Suéltame, yo quiero salir. Suéltame. Suéltame ahora mismo. Yo quiero salir. Eso. No, un cuchillo, no me mata. Me siento muy triste. Ayúdame, no quiero morir. No quiero morir. Suéltame, hija. ¿Qué? Ahí está, la sal. Hush. Ya viene. Corre, corre, corre. Ay, creo que iba a venir.